Azul, wid iqqaren azul. Azul akk i Leqbayel, anda ma tellam. J'espère que ad nḥewwes ciṭuḥ, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, comme d'habitude. Ad nwalit Rebbi aɣ-d-iwali akken qqaren. Donc, azul akk fell-awen, wigad i ɣ-d-ittabaɛen dagi. Ḥuddu ḥunu fell-awen arkulli. Aql-aɣ-id gar yefrax. Ma ten-tettwaliḍ akka déjà, d tukksa lxiq. Akka, nḥemmel la nature. Si zik neɣ nekkni s Leqbayel, nḥemmel akk lmal, nḥemmel ifrax, nḥemmel aman. Déjà nekkni d tamurt n waman. Nettɛuzzu akk wigad iḥemmlen akk am nekkni diɣ deg ccɣel-agi. Voilà. Voilà, nḥemmel akka ad nruḥ ar imekwan am wigi. Akka, win yesɛan kra n weɣrum deg uxxam, akka yugar-as ad t-id-yawi. Ad yesselqeḍ yes ifrax, ula d nutni d tirwiḥin. Mačči ala nekkni kan ad nettḥebbiṛ kan i iɛebbaḍ-nneɣ. Xaṭer ula d wigi, atna tettwalim, rnun-d un décor i la nature. Mačči d le décor-nni, les tableaux, s la peinture, mais d lerwaḥ. Mebla wigi, cukkteɣ ahat ur nettaf ara iman-nneɣ di kullec. Mebla wigi, voilà. Ata ay atmaten, d ayen yessefraḥen, d ayen yelhan, d ayen icebḥen. Surtout qu'avec adfel, yuɣal umkan-agi vraiment d le paradis. Acḥal yecbeḥ ma tettwaliḍ akk akka. Mi ara d-teffɣeḍ ad tekkseḍ lxiq. Atan xeddmen-aɣ imekwan alamma d, xedment les barques, mi tzemreḍ ad d-truḥeḍ, ad teqqimeḍ, ad tbeddeḍ, ad twaliḍ. Donc, azul fell-awen akk i Leqbayel, anda ma tellam, ḥuddu ḥunu fell-awen. Ad tettwalim d acu iḍerrun akk, ad nuɣal kan ciṭuḥ ar JSK dɣa. Donc, d ayen yessefraḥen déjà. S-iniɣ tanemmirt i l'avocat-nni la JSK. Tanemmirt i Mellal. Tanemmirt akk wigad yessutunin Mellal. Tanemmirt akk i les supporters iḥemmlen JSK deg wul-nsen. Tanemmirt i wid ifaqen belli la JSK mačči n medden arkulli, mačči n Waɛraben, la JSK n Leqbayel arkulli. Ayen anda yebɣu yili, maɛlic. Mais l'essentiel, elle appartient à tous les Kabyles. D acu, les Kabyles-nni yettɛawan tamurt taqbaylit. Mačči les Kabyles-nni iruḥen ad k-wten 50 ans mebla ma rran-d ciṭuḥ lweh-nsen ar tmurt taqbaylit, acu iḍerrun, mebla le soutien, mebla ayen iḍerrun i les jeunes-nneɣ, jamais neṭqen-d. Tura tettwalim les Kabyles, les Kabyles, ayɣer ur ttawin ara les Kabyles algérois ar lḥebs? Ayɣer ur tteffɣen ara les Kabyles algérois, ttɛeggiḍen vive l'indépendance? Ayen? Ayen jamais wwin-ten ar lḥebs nutni? A nutni ham ham kan. Deg uɛrur n tmurt taqbaylit. Aba ulac, yekfa ham ham. Ayen ur ttawin ara les dimuḥen, les voyous akk zeɛma, JSK, JSK, ayen ur ken-ttawin ara lḥebs kunwi. Ayen ur teskarem ara, tesredem drapeau, axi drapeau imaziɣen. Kunwi ad tawim drapeau n Palestine. Acḥal iberdan i ken-walaɣ nekk di Tizi Wezzu, tettawim drapeau n Palestine. D lɛib fell-awen ameqqraḥen. Tettɛicim gar Iqbayliyen, tettɛicim di tmurt taqbaylit, même d aɛrab i telliḍ a sidi. Yaxi yenna-yak Leqran-nwen ɣer lḥadit-nwen, ad tɛiceḍ d lqawm 40 yum, ad tuɣaleḍ am nutni. Kunwi tugim ad tuɣalem am nekni. Impossible. Acu i wen-iɛeǧben? Teɛǧeb-awen tmurt-nneɣ, tufam aɣrum, teɛǧeb-awen la mentalité kabyle, ha, jmeɛ liman, teɛǧeb-awen l'humanité kabyle, on est humain. D ayen i wen-iɛeǧben deg-neɣ. Meɛna pour nous défendre, jamais nufa-ken s idis-nneɣ. Ama d la marche, ama d ayen iḍerrun, jamais nufa-ken s idis-nneɣ. Donc ass-agi, la JSK elle appartient aux Kabyles. Elle appartient à personne. La JSK i tmurt taqbaylit. Nekk ad t-id-iniɣ, ad t-id-ɛawdeɣ. Win yebɣan yebɣa, win yebɣa ara, kif yenna uleḥlu, leḥyuḍ ṭṭuqten. La ǧerǧer atan, wwet aqerruy-ik ɣef yiman-ik. Ara ur d-qqareɣ ara les commentaires, axaṭer ẓriɣ, d acu kan ma yella Sofia-nni n Buzgan, ma yella amek ad d-yali, je l'invite, ma yella yezmer, ma yesɛa la connexion. J'aimerais bien ad d-yali parce que Sofia aṭas i t-id-iddemandin. Aṭas i yi-d-yennan a Dda Ḥmed, ɛreḍ-it-id, ɛreḍ-it-id. Tura ad awḍeɣ, ad waliɣ abɛaḍ imekwan akkagi ikalmin ciṭuḥ. Ad ḥebseɣ, ad xeẓreɣ les commentaires. Ad waliɣ ma yella Sofiane authentique. Ad t-id-neɛreḍ, ad s-nefk ameslay. Ad ɣ-d-imeslay akk ciṭuḥ ɣef la suite n wayen yeḍran akka akk zik-nni. Tura atan ḍewren-tt diɣen, tak qqaren Mellal d AKDS, d ddewla i t-iḥekmen. Ula, c'est-à-dire Mellal ilaq ad yerkeḍ lqanun, neɣ ma ulac d AKDS. Ur yezmir ad yerkeḍ lqanun. D iṣurdiyen-is qui sont en jeu, c'est sa responsabilité aussi qui est en jeu. La personnalité-ines qui est en jeu. Mellal mačči d aqjun. Viens ici après ad teẓɛeḍ. Non, llan akkagi ma tebɣam widak, llan. Llan, llan, llan iqjan kabyles, les kabichous kabyles, les KDS kabyles, ini-as viens ici ad d-iruḥ, weqqer-as iɣes. Ad d-iruḥ mi teɛyiḍ deg-s, efk-as un coup de pied ad iruḥ. Yerna k-ittcekkir. S-iqqar ɛṭi-t ṣṣaḥ, efk-iyi-d iɣes. Llan, llan am widak, nesɛa aṭas. Mi ad d-yaweḍ wass-nsen. Taqbaylit ur tettsemmiḥ ara, leɛnaya n teqbaylit, iɛessasen n teqbaylit ur ttsemmiḥen ara. Nettwali-ten akk, xellṣen akk. Wwḍen ar tqacuct, ɣlin-d ɣef xenfuc. Mačči d arus i d-ttrusun, d aɣelluy direct. Donc taqbaylit tessnem-tt akk. Taqbaylit, c'est une sainte. Ṣṣfa zeddiget. Zeddiget. Win ad tt-yawḍen, tesɛa Rebbi-ines ula d nettat. Win ad tt-yakren, win ad tt-ixedɛen, kif kif. Win ara tt-irekḍen, kif kif. Win ara tt-iḥeqren diɣent, kif kif. Am tlawin-agi yettlusun lḥiǧab d tiqbayliyin, ḥeqrent yemma-tsent, nekrent yemma-tsent. Ad awint akk ddeɛwessu ula d tigi. Mačči akka i ara qqiment. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, tewwi-d acḥal ayagi. Ɛṭit nnṣaḥa i wigad yessawalen diɣ talwit, i wigad yessawalen i lehna, d ayen yessefraḥen. Axaṭer tettwalim anwa t-yettaɣen msakit, d wigad yellan sur le terrain, mačči d nekkni s Facebook i t-yettaɣen, ula d nekkni nuɣ-itent xas kkset aɣbel, Ula d nekkni, ils nous ont interdit de rentrer chez nous. Ils nous ont bannis de notre pays, la Kabylie. Ula d nekkni nxelleṣ axelleṣ n afuḥan. Xas kkes aɣbel. Ula d nekkni nettwakundani, ahat ula d lmut. Ur nettemḍal ara di lqaɛa n tmurt taqbaylit. Xaṭer diɣen xuṣṣen yergazen ara ɣ-iḥudden, xuṣṣen yergazen ara ɣ-iɛawnen, xuṣṣen yergazen ara ibedden ar s idisan-nneɣ. Ḥaca wid i ɣ-ireggmen i yellan, ḥaca wid i ɣ-issefsaden, i ɣ-ittefrinin, i ɣ-ixeddmen les bâtons dans les roues i yeqwan. Donc, j'aimerais bien ad waliɣ ma yella Sofiane Authentique. Boussaad Ḥemmac, moi je te présente pas, je représente pas le MAK, mais qu'est-ce que tu fous chez moi justement ? Acu txeddmeḍ ar ɣur-i ? Kini, je représente pas le MAK, ay azger, je représente pas la Kabylie. Moi, j'essaye de défendre la Kabylie. Je la représente pas, je la défends. U ma tdéfendiḍ tamurt taqbaylit, ça veut pas dire que tu la représentes. A ccmata. Win yugin Mellal, yugi taqbaylit, d ṣṣeḥ. Parce que la JSK attan dans la bonne voie, tella tettxnunus. Tura atan nsels-as lqecc, ncucef-as, nessared-as. Attan zeddiget tura. Ahan akmaṣi tuɣal ad tleḥḥu. Donc atan Sofiane. Espérons yesɛa la connexion. Ẓram tamurt-nneɣ amek ar l'Éthiopie. I tmurt taqbaylit ulac. Azul a Sofiane. Azul a Dda Ḥmed. Amek tettiliḍ a gma? Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ, nniɣ-as ass-agi ad d-nawi la suite de ce qu'on a travaillé, puisque ula d keččini da tqeddceḍ aṭas, aṭas dɣa ɣef JSK. Nniɣ-as ad d-nernu la suite, puisque walaɣ quelques publications-inek, donc tu es au courant de l'avancement, de ce qui s'est passé, de ce qui se passe encore. Aḥuddu aḥunnu fell-ak a gma. Atan iruḥ, ad d-nɛiwed. Ad s-nɛiwed i Sofiane. Ilaq ad txedmem ciṭuḥ les j'aime, axaṭer ad ɣ-ttesinyalin. Ilaq ad txedmem ciṭuḥ les j'aime, ad ɣ-ttesinyalin, ma ulac uɣilif, bac akken i Sofiane ad xedmet-aɣ-d les j'aime, xedmet-aɣ-d les j'aime bac ad niqwu signali. Azul fell-ak a Sofiane. Azul a Dda Ḥmed, la d yiwen umeddakel, ɣef tkeṛṛust. D yiwen umeddakel-iw i d-yennan, yuder-ik Dda Ḥmed yeḥwaǧ-ik, nniɣ-as la ar as-nsiwleɣ, xas akka. Ah, tura aql-i tesɛiḍ la connexion, ça va, tella. Ah, ulac. Aql-aɣ yid-k, ini-aɣ-d akk-nni d acu tesliḍ, d acu twalaḍ, la suite. Ur yesɛi ara mliḥ la connexion, waqila. Sofiane. Ana cukkteɣ lukan ad teffɣeḍ i tkeṛṛust axir. A Sofiane, lukan ad teffɣeḍ i tkeṛṛust axir cukkteɣ. Allô. Arǧu kan, ad s-nɛiwed i Sofiane. Ɛawed-iyi-d kan un message a Sofiane, ahat, ɛawed-iyi-d un message a Sofiane. Ad nerǧu Sufyan ad ɣ-d-iɛawed un message. Donc, akken walaɣ iḍelli, d-nniɣ-d, l'avocat n la JSK, il a tout fait pour bac akken ad yessiweḍ ikaddaben ar tewwurt. Donc, mazal aṭas n leḥwayeǧ ad d-ikeflen. Wigi kan i d-yebɣan ad sabuṭin la JSK. Wigi yebɣan ad trefhen, ad ččaren ikufan-nsen, bac ad ɣ-d-regmen mbeɛd di les plateaux. Donc, ad nerǧu Sufyan, ata yuɣal-d, mais ulac la caméra-nni a Sufyan. Acu akka diɣen? Cukkteɣ a Sufyan ad truḥeḍ axir Ḥmed Aberkan ad tkecmeḍ syenna. Ruḥ, uɣal-d kan syenna, parce que atan la caméra-nni truḥ, ulac-itt. Yerna wellah ar ak-qqar yeḥbes takeṛṛust-is bac ad ɣ-d-ihḍer. Meɛna, nwali, ahat ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal Sufyan. Voilà, tura Sufyan aql-ak dagi a gma. Non, wagi mačči d winna. Ad nruḥ ar Sufyan. Non. Ad nruḥ ar dagi. Ajouter. Voilà, dagi ad yili très bien. Tura tesliḍ-iyi-d a Dda Ḥmed? Ah, tura selleɣ-ak-id. Txuṣṣ mliḥ la connexion ar ɣur-k, agad Rebbi. Awa, tella, awa, ass-agi tella la connexion. Yiwen umeddakel-iw i yi-d-isawlen. Après, tegzem, ma d-kecmen akka les appels. Ah, ok. Ilaq ad xedmeɣ a Dda Ḥmed une puce, ulac wi tt-yessnen, mi ara kecmeɣ i live ur ẓerren ara, ur d-ssawalen ara numéro-nni. Voilà. Ça va kečči? Wellah ar ça va a gma, aql-aɣ newwi-d, nɛik la suite de ce qui s'est passé, la suite, d acu twalaḍ keččini deg wayen iɛeddan akka deg wass-nni mi nehder akken? Par rapport à JSK. Par rapport à JSK, diɣ ma tebɣiḍ kan, Mass aselway, nekk ad s-iniɣ, nniɣ-as déjà, aḥuddu aḥunu fell-ak, kečč i d-aɣ-d-ismeḥsisen akk, kečč i d-ismeḥsisen akk i ugad yellan di lqaɛa, d militants-inek, neɣ mačči d les militants, ugad akk yettkafaḥen ɣef teqbaylit, aḥuddu aḥunu fell-ak a Mass aselway, parce que sliɣ, suite à la publication-inek ɣef luḍa, ɣef la brigade-nni, eh ben, Mass aselway, il a pris ça en considération. Donc, ad s-iniɣ chapeau, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi ɣ-d-tesmeḥsiseḍ ar lqaɛa. Axaṭer nekkni aql-aɣ i lqaɛa, kunwi aql-aken deg yigenni, par rapport, ma ad d-tiniḍ président, quand même, yesɛa azal-is, yesɛa lqima-ines ɣef ifsawen, mais c'est la première fois i ẓriɣ un président, yeɛni, i d-ismeḥsisen i la base. Ẓriɣ a Dda Ḥmed, ma en déphasage lliɣ neɣ en direct yid-k, axaṭer awal ad d-yaweḍ, awal xaṭi. Aql-ak en direct yid-i. Ça veut dire, ma des fois iḥebbes ṣṣut-ik. Ruḥ hḍer keččini, hḍer keččini, hḍer kečč direct, ur ḥebbes ara akk. Ad bduɣ i JSK a Dda Ḥmed. Donc, akken twalaḍ, nehḍer-asen di lɣaci, tmeslayeḍ-d kečči, nmeslay-d nekkni, mmeslayen-d akk wid yettɣiḍ lḥal ɣef terbaɛt-agi la JSK, mmeslayen-d wiyaḍ-nni tama-akin, qqaren-ak a Dda Ḥmed, lekteb iqeṭṭu yiwwas, tidet tqeṭṭu kul ass. Qqaren-ak, xas ad yali lekteb l'ascenseur, ad tetbeɛ tidet les escaliers s leɛqel, ad t-id-tekcef. Atan yewweḍ-d le 11-nni-nsen, nutni nwan ad fitin belli ad iruḥ Crif Mellal, ass-agi le 11 ad yeḥbes, u c'est vrai, à partir le 11 ad iruḥ, akken d-yenna umeddakel-iw, ar Mali, ad iruḥ ad yelɛeb la Coupe d'Afrique. Nekk ad sen-d-iniɣ d akken le 11-agi, kra ad d-reggmen akken seksu, ma isell-iyi-d Crif Mellal, ad t-nexdem d tameɣra tameqqrant n seksu, ad ččen akk wid iḥemmlen JSK. Axaṭer nekkni nḥemmel seksu, nefreḥ s seksu, nettzuxxu s seksu, qui est déclaré au patrimoine culturel de l'UNESCO. Ad d-uɣaleɣ ɣer wayen d-yeḍran iḍelli. Bon, yella wayen yessefraḥen, étant donné que Nassim Ɛebderreḥman meskin, walaɣ yeddispari, ahat meskin, ça fait 3 jours suite à des menaces. Donc, a Dda Ḥmed, ttwalin liḥala i ayen d-nehder akken yumayen belli llant les menaces, tella tmuḥeqranit, yella ddreɛ, yella le banditisme, ddula tazzayrit tettnezzih, tettferriǧ lecɣal-agi i iḍerrun di la JSK, parce que nutni, ils vont tout faire pour déstabiliser la JSK, xaṭer bɣan-tt association culturelle, ur tt-bɣin ara association, ur tt-bɣin ara association sportive, ur tt-bɣin ara club, neɣ un symbole d'une identité, neɣ d'une culture, neɣ d'une région, neɣ d'une histoire. Donc, nessefhem-iten-id akk imayna, igad i ɣ-d-ismeḥsen, weznen lehḍra-nsen d lehḍra-nneɣ, weznen acu sen-d-nenna, wacu sen-d-nenna, atan beddunt ttbinent-d yiwet yiwet, ttbin-d lexbuṭ-nsen, yettbin-d lekdeb-nsen, yettbin-d trafik-nsen, anda Axaṭer di tazwara qesden-d Crif, allô? Oui, oui, hḍer, kemmel, kemmel. Qesden-d Crif Mellal. Mi t-walan nniɣ ḥkiɣ-d mebla ma ɛawdeɣ-d, nwan ad t-ɛezlen ɣef terbaɛt la JSK ad t-ɛezlen. Axaṭer nwan ahat il n'est pas soutenu. Profitin confinement. Profitin ahat la faiblesse i d-teɣli tmurt n Leqbayel. Lɣaci diɣen lxuf lehlak-agi yellan akkagi. Ur rǧan ara ad t-id-afen très soutenu, yerna wid akk t-yessutunin, pas forcément d la gestion Mellal i sen-iɛeǧben. Nekk critiquer-it yumina nekk a Dda Ḥmed, critiquer-it wiyiḍ. Mais lɣaci cwazin taqbaylit, lɣaci cwazin tamurt, lɣaci cwazin l'histoire n JSK, lɣaci ayen nniḍen, akken d-neqqar, akken iqqar Meɛtub deg wawal-is, wi xedɛen ad as-necfu, ad t-nessemlil d lfeɛl-is. Wi ɣelḍen ad as-neɛfu, ur yuksan ḥedd lɣerḍ-is. Ahat llan les jeunes i d-nniɣ ddan i zzedwa n werbaɛ-agi, i zzedwa les médias, i zzedwa les cabinets de service, i zzedwa n ddula, i zzedwa les intégristes, tura faqen-d. Crif Mellal ma isell-aɣ-id neɣ leqrub-ines, ma lagi d aɣ-d-isellan, yexdem des erreurs, ila wanda yeɣleḍ, ila wanda ixuṣ, awufan diɣ, netta ila wanda ara iqeɛɛed iman-is, nekkni nessutun-it tikkelt-agi, mačči parce que la gestion-ines telha, parce que yesɛa des circonstances, parce que neẓra belli meskin tura kan i d-yettreqqiɛ taswiɛt, tura kan i yetteɣlaq les vannes i kra n werbaɛ, tura kan i d-yettqeɛɛad la situation financière n JSK, tura kan i d-yerra JSK s imawlan-is, neẓra belli yettraǧu-t un grand chantier, autrement, ila wanda yessexṣar, ilaq ad iqeɛɛed. Ad d-uɣaleɣ armi d taqsiṭ-nni nniɣ-d. Winat, Nassim Ɛebderreḥman, apparemment iban-d lxir fell-as, atan yeqqel-d ar Tizi Wezzu, la démission-is ur yestenyi ara s kra la griffe neɣ s kra la signature. Donc, gan-as Iqbayliyen i Rebbi, nnan-as ur ttagad, tura ma ilaq ad yeg un dépôt de plainte, ad t-yexdem le concerné. Ilaq les supporters n JSK ad t-soutenin, axaṭer d nnger n ddunit a Dda Ḥmed, mi ara ssiwḍen lɣaci, les gens ttmenasiyen des responsables sportifs, ɛla ǧal les intérêts, la justice ad tettnezzih, ddula ad tettnezzih, finalement la police-agi xemmen-ten-id kan les militants. Xemmen-ten-id les militants n le FFS, les militants n le RCT, les militants n le RK, les militants n le MAK, les militants, ilan le mouvement culturel, les étudiants i yellan actifs. Ça, c'est grave. Donc, a Dda Ḥmed, tella diɣ tayeḍ, nniɣ-tt-id la dernière fois, hedreɣ-d fell-as. Le soutien n Isɛad Rebrab, ce n'est pas n'importe qui, Isɛad Rebrab. Isɛad Rebrab, c'est un économiste qui a réussi dans un pays i itetten arraw-is. C'est un homme i yesɛan une crédibilité sur l'échelle internationale, ama vis-à-vis des banques, ama vis-à-vis des Les j'aime, les j'aime, ay arrac. Les j'aime, i leɛnaya-nwen. Llant leḥwayeǧ, tɣawsiwin, ahat i t-yumpicin. Anɛam? Qqar-asen les j'aime, les j'aime, xaṭer yettruḥu ciṭuḥ ṣṣut. Igerrez ṣṣut? Ah, yelha tura, ruḥ. I tura igerrez? Très bien, ruḥ. Donc, hedreɣ-d, nniɣ-ak-id, le soutien n Isɛad Rebrab, les jeunes-agi ad d-ismeḥsisen, ad sen-iniɣ encore, quand vous voyez des grands joueurs, des grands entraîneurs, des hommes qui ont fait l'histoire de la JSK, llan igad yessutunin Mellal complètement, llan igad i k-yennan d netta xir uya wigi, llan igad i k-yennan Crif Mellal, ad ten-iɛiwen à la fin de saison, ma ilaq ad yeldi le capital, axaṭer a Dda Ḥmed wigi i yebɣan akka ad d-uɣalen, ad s-d-ɛawdeɣ encore une fois, Bɣan ad d-uɣalen bac ad blokin lkapital, axaṭer ma yelli lkapital, iɣleb i lmellal ayen yesɛa daxel, u ma yeldi lkapital, ulac un investisseur ad d-yasen ad sen-d-yawi ccekkaṛ n yedrimen akken ad ččen wigi, ma yeǧǧa-d leɛǧeb, d rebrab ara d-ikecmen à travers Mellal d Ɛibud, donc d arbaɛ-agi ara yuɣen les actions n la JSK, d arbaɛ-agi ara récupéren la JSK. Les gens-agi d-iḥerṣen akka, ad d-kecmen s ddreɛ, ad d-kecmen bac ad llin lkapital, bac ur yettelli ara lkapital, bac ad ibloki lkapital. Tagi, a Dda Ḥmed, d ayen yeɛnan la JSK, ad s-d-rnuɣ encore un point. Wid iprogrammin la réunion du 11, ẓran belli le 12 ad telɛeb JSK i Mali. A wid i d-ismeḥsisen, xeẓret les tactiques machiavéliques n werbaɛ-agi. Pourquoi programmer une réunion le 11 février? Akken yeɛni programmin-tt-id ad ṭṭfen akanari, ad ṭṭef-asen aɣerda. Bɣan ad ṭṭfen afrux n akanari uwraɣ-nni, la JSK yeɛni. Ṭṭef-asen aɣerda, dans les jours à venir, aṭas n tɣawsiwin ad d-ibinen, aṭas n scandales ad d-ibinen, aṭas n les affaires ay iruḥen en justice, llan lɛibad sɛan des scandales, sɛan des affaires d tifuḥanin, bɣan ad d-uɣalen i wakken ad ṭṭfasin. Tagi, a Dda Ḥmed, ɣef wayen yeɛnan JSK, ad d-xedmeɣ tagi n JSK bac ad nekcem tagi la brigade, tagi n JSK, a Dda Ḥmed, nenna-d lehdur, nnan-d lehdur, a wid yesmeḥsisen d wid yettabaɛen JSK, weznet, xeẓret, wi iheddren taqbaylit, wi iheddren tidet, wi yettfeṣṣilen taqbaylit, wi wen-d-ifkan ṣṣeḥ, wi ken-yettwellihen ar la confrontation, ar l'affrontement, wi yessawalen ar la sagesse, wi yessawalen ar fair play, wi yessawalen ar sport, dinna Allô? Oui, hḍer, hḍer, akin nsel. Wid yellan a Dda Ḥmed. Yettkupi ciṭuḥ, mais maɛlic. Wid yellan a Dda Ḥmed contre Mellal, heddren en toute liberté. Pourquoi? C'est parce que Mellal, c'est le président de la JSK, ur yesɛi ara les gangsters ara yessendeh i wid yellan contre-is, ad s-yini la page-agi, neɣ wet wagi, neɣ wagi, neɣ. Donc, d ayen ad tɛeqleḍ kullec. Tu peux critiquer Mellal ouvertement, ulac acu k-yaɣen, ulac wa k-yewten, ulac wa k-imenasin, ulac, d ayen ad tɛeqleḍ arraw n teqbaylit, axaṭer Leqbayel ttamnen s la démocratie, ttamnen s la liberté d'expression, ttamnen ad yili ṛṛay d ṛṛay nniḍen. Donc, dagi, a Dda Ḥmed, ɣef wayen yeɛnan la JSK. Par rapport ar wayen d-hedreḍ ɣef la brigade-agi i ɣ-d-xedmen dagi di Buzgan, tazwara, ad k-iniɣ tanemmirt. Les j'aime, les j'aime, les j'aime, leɛnaya-nwen. Oh là là. Ur neẓri ara. Ad nerǧu ciṭuḥ, ahat ad d-yuɣal ṣṣut. Truḥ. Ad s-nɛiwed, ad s-nɛiwed, ad s-nessiwel. Rnu xdem-aɣ-id un message ihi, ɛawed xdem-aɣ-id un message. Ah, wa, la connexion n tmurt, ya. Siqil Rebbi d aya. Aql-aɣ d adfel, ssiɛqa, aynat, u jamais tekkes trisiti, jamais xuṣṣen waman, jamais, ẓer nekkini, truḥ la connexion, jamais, mais c'est incroyable, hein. Ad s-tiniḍ wigi sɛan ifassen, sɛan aqerru, sɛan iḍarren, nekkni ur nesɛi rien du tout. Ad s-nɛiwed i gma-tneɣ. Sufyan, atan dagi ulac. Ad nuɣal ar Sufyan dagi. Dagi normalement, yesɛa. Voilà, il est autorisé. Appeler. Ad narǧu Sufyan ad d-yuɣal. Bon. Anef-as akk wigi. Uɣal-d kan a Sufyan, xdem-aɣ-d un message. Akken ttṛaǧa Sufyan. Qwan le signal iwweḍ-d kan ar la brigade gendarmerie, ḥedfen-t. Ɛawed-aɣ-d un message a Sufyan. Ẓriɣ yettɛeṭṭil cwiya ad d-yekteb, bac ad d-yaweḍ. Flandre ur k-id-ssalayeɣ ara a gma. Aql-i heddreɣ d wergaz, mi kfiɣ yid-s ad k-id-ssaliɣ a Flandre. D'accord. Ad qqreɣ ssellum, l'ascenseur. A Sufyan. Ad nceggeɛ-ak-in ssellum. Acu kan ad kkseɣ wagi, Flandre-agi, tblokiɣ akken ad iruḥ. Ad narǧu Sufyan. Ay, qwa le signal, xdem-d j'aime, si, Zidane, si tu entends très mal, xdem-d un j'aime, xdem-d les j'aime bac ad tesleḍ. D asinyali i ɣ-ssinyalin. D ay yellan deg-s. Ad nkemmel, ad nelḥu ciṭuḥ. En même temps, ad nerǧu Sufyan ad d-yuɣal. Ulac wara d-ssaliɣ, Sufyan kan ara d-ssaliɣ, alamma yekfa lehdur. Voilà, ata yuɣal-d Sufyan ihi. Ad tekksen-ak la connexion a Sufyan, ẓriɣ. Niqal tesɛiḍ drapeau, après truḥ. Allô, allô. Sufyan, kksen-ak la caméra-nni. Ilaq ad tɛawdeḍ ad teffɣeḍ, ad tkecmeḍ. Voilà, Sufyan, akka tuɣaleḍ-d. Ba, ba, ba. Incroyable. Normalement, akkagi, agent en cours. Sufyan, normalement, agent en cours. Neɣ ma beddel amkan a Sufyan ma tebɣiḍ. Neɣ ffeɣ-d di tkeṛṛust, ffeɣ-d di tkeṛṛust, axaṭer ma daxel tkeṛṛust, ma ɣelqen ṭṭwiqan. Voilà. Allô. Yagad Rebbi, ad as-tiniḍ lqaɛ lbir. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Tamurt n lxir, tamurt uṣurdi. Oui. Ahḍer, ahḍer, a Sufyan, ahḍer ur ḥebbes ara, ak-in-nsel. Ur fhimeɣ ara akk zdat a Dda Ḥmed, ad tili akk la connexion 4G sɛiɣ anda zedɣeɣ akkagi. Yeǧhed Mobilis, yeǧhed Djezzy, yeǧhed Nedjma. Mi d-tsawleḍ Ata, ulac. Yeṣbeḥ a Dda Ḥmed, télécharge. Ma sɣiḍ toujours ad d-wala. Oh, mais c'est pas vrai. C'est pas possible. Lukan ad teffɣeḍ, lukan ad teffɣeḍ i tkeṛṛust, ffeɣ kan. Sɣiḍ tura? Mi ilaq ad lli ṭṭwiqan neɣ ffeɣ. Ah, d'accord, صافي زعما c'est lié. Parce que l'antenne ur yeǧhid ara, صافي ma tɣelqeḍ-as ṭṭwiqan. Ah, voilà tura. Akka c'est bon. Ẓriɣ. Ah, wa d axeṣṣar, aytmaten, d axeṣṣar. Nniɣ-ak c'est incroyable. Ad teqqareḍ akk yeṣbeḥ, mais mi d-tewweḍ ɣer live ad i tura. Ruḥ, hḍer, ihi. Ak-in-nsel bien, ruḥ, hḍer. Hḍer dɣa ɣef la brigade-agi de gendarmerie. Dɣa, mi d-nebda ɣef la brigade de gendarmerie-agi, rriɣ-ak-id tajmilt i kečč a Dda Ḥmed, mi d-temmeslayeḍ fell-as. Tefkiḍ-aɣ tagnit, nehder-d fell-as. Ad s-rreɣ tajmilt i Mass Ferḥat Mhenni, i ɣ-d-ifkan afud d ameqqran par rapport ɣer teqsiṭ-agi, xas akka nekkni d imeɣnasen, d les militants, anda yella umeɣnas nessutunit, anda yella kra n yiwen ḥeqren-t neɣ yennuɣ neɣ akken yebɣu tella la tendance-ines, nettɛawan-it, mi teqsiṭ-agi, pour le moment, siwa Ferḥat Mhenni walaɣ, yerra-d i teɣri, neɣ yefka-yaɣ-d afud, neɣ yemmeslay-d de façon à mettre imesḥaf-agi akken yeqqar Meɛtub, devant l'opinion nationale et internationale. Donc, a Dda Ḥmed, par rapport à la brigade, akken i k-d-nniɣ, leɛben fell-as déjà depuis 2006, imir y avait Amir FLN, i sen-yennan ad tt-nexdem dagi, neɣ nnan-as ad tt-nexdem dagi. Netta-nsen, ufan-d ssebba n la recrudescence du terrorisme. Ɛawden un PV de choix de terrain en 2017, wagi ass-agi i t-walaɣ. Donc, bɣan toujours ad tt-xemmen, ttezzin, ttezzin, ami d tikkelt-agi, l'essentiel. Nxemmem-d la vidéo, aṭas i tt-ipartajin, aṭas i d-yerran i teɣri. Lɣaci-nneɣ kkren-d, ama d imezdaɣ n taddart n Yiɣil, ama d imezdaɣ n taddart Igussa, ama d imezdaɣ n taddart Teẓrut, ama d imezdaɣ n tudrin-agi n Buzgan. D acu, pour le moment, nruḥ-as kan de façon graduelle, nnejmaɛen les trois comités-agi. Igussa, Iɣil, Taẓrut, tura ad jemɛen les villages, dinna ad walin la suite à donner i teqsiṭ-agi, est-ce que ad ruḥen à lɛerc n Buzgan, est-ce que ad ruḥen plus. Donc dinna, akken teẓriḍ a Dda Ḥmed, tuddar-nneɣ, ce sont les assemblées qui décident des suites à donner à la contestation. D acu zemreɣ kan ad ak-iniɣ a Dda Ḥmed, d akken arrac n Yiɣil, d warrac Igussa, d warrac n Teẓrut, même d arrac n Buzgan en général, il est hors de question ad d-asen ad xedmen une brigade de gendarmerie, ama dagi luḍa. Il y a un point ur t-id-nniɣ. Oh. Il y a un point la dernière fois ur t-id-nniɣ ara. Le point-agi d acu-t? D akken il y a un martyr dagi n taddart Igussa en 2001, qqaren-as Slimani Nafaɛ, yenḍel même pas 100 mètres Ɣef anda bɣan akka ad xedmen la brigade. Ça fait par devoir de mémoire, par devoir d'histoire, par, akken qqaren akken, si nous venons à mourir, préserver nos mémoires. Ulac wara sen-iqeblen, a citoyen aneggaru deg yiɣil, neɣ deg ufus, neɣ deg teẓrut, ur sen-iqebbel ara ad installin une brigade zdat uẓekka umartir i yenɣan lɣeḍra iǧadarmiyen en 2001. Que sinon leḥlu, ma tɣilem Leqbayel ttun iǧadarmiyen. U mačči ḥaca hedreɣ-d kan ɣef les trois villages pour le moment. C'est parce que ma txeẓreḍ, nutni tqerreb mliḥ, neɣ nutni ḍur mliḥ, mais je sais que imezdaɣ, ama tuddar n Buzgan, ṭṭef-itt deg Ibekkaṛen akken, ṭṭef-itt dayma d Yexlef, alamma d Ḥura, alamma d Saḥel, ẓriɣ d akken ur ttaken ara afus i teqsiṭ-agi. On saisit l'occasion, Dda Ḥmed, puisque tefkiḍ-aɣ-d awal, ad sen-d-iniɣ carrément, ama d le chef de de Buzgan, ama d chef de brigade-agi n Bubhir, ama d lwali n Tizi Uzzu, salin-tt ma ɛǧeb-asen, ama d la défense. Ur txeddem ara la brigade di luḍa. Il est hors de question. Aywa, wagi sen-d-nniɣ akka hedreɣ-d s yisem-iw personnel, je suis un militant. Mais ẓriɣ belli a citoyen aneggaru n dagi, il pense la même chose, mačči kan par rapport aux équipements publics i ixuṣṣen. Déjà, nniɣ-ak-d la dernière fois, ur sɛin ara l'antenne de mairie, ur sɛin ara le bureau de poste, ur sɛin ara un stade, surtout lǧiha-agi, la cité-agi luḍa. Il y a un problème n waman, surtout deg unebdu, d tawaɣit. Ulac l'amélioration urbaine, il y a un problème de l'aménagement urbain, il y a un problème d'électrification. Llan des quartiers, ama lǧiha Teẓrut, ama Rikussa, ama d akessar, lǧiha n Ḥmayel, ur sɛin ara trisiti. Après, d-taseḍ ad txedmeḍ, d'abord, ur xeddmen ara, ur nqebbel ara ad xedmen la brigade. Par rapport au manque d'infrastructure et d'équipement public, ur nqebbel ara ad xedmen la brigade par devoir de mémoire. Par rapport à lbaṭel i xedmen deg-neɣ en 2001, tura ad tt-id-awin ar gar yexxamen, ça veut dire, avec 128 martyrs, tura i d-tawiḍ la brigade, tsemma trebḥeḍ-iyi, tsemma finalement le temps t'a donné raison. Or que le temps a donné raison à la vérité, à la justice, nutni au contraire, ar ass-agi yettbeggin-asen-d lemri, ttwalin iman-nsen le miroir comme étant des assassins. Ils ont assassiné 128 martyrs, donc ce n'est pas, ini-as Meɛtub tuɣaleḍ-d s wudem ajdid, am wakken ur yefli uyeddid. Vvuṭan medden fell-ak, d acu tikkelt-agi, ur nettvuṭi fell-asen, ur nqebbel ad xedmen lbaṭel-agi i ɣ-d-wwin akkagi ar dagi ɣer luḍa. Tella diɣ tayeḍ, a Dda Ḥmed, neɣ a wigi d-isellen, c'est que amkan-ina réellement mačči nsen, ad teẓreḍ kan tixidas-nsen, ddula tazzayrit, tixidas-nsen. Amkan-ina yettabaɛ la CASAP, yettabaɛ l'agriculture, ça veut dire réellement, yettabaɛ le ministère de l'agriculture. Mais nutni, ilaq ufan-d déjà en 2006, même en 2017, ad s-d-ɛawdeɣ, la complicité. Neɣ ufan-d des assembléistes nistenyan, nous avons les papiers, heddreɣ kan akka pour rien, u mačči la politique partisane i xedmeɣ, c'est pas dans ce sens, mais il y a des écrits qui stipulent belli xedmen-asen, nutni bɣan ad justifien, ataya la mairie teqbel, ccɛeb yeqbel, or que akal-ina, ar ass-agi tettnaɣ l'agriculture d werbaɛ-agi, ur d-qqareɣ la gendarmerie directement, mais je sais bien que le chef de daïra, Ay d-gezmeɣ, a Sofiane, a Sofiane, ay d-gezmeɣ awal, ça s'est passé di Tbuqart. Di Tbuqart, anda akka bnan la brigade gendarmerie, zik-nni d itrakturen i ttnuzun dinna. Donc, c'est d akal, zemreɣ ad d-iniɣ, les agriculteurs, neɣ d akal qui appartient au ministère de l'Agriculture, neɣ akken yebɣu yili. L'essentiel, mačči d akal ministère de la Défense. Eh ben, kksen-asen-t, kksen-asen-t, xedmen la brigade gendarmerie dinna. Donc, ils ont privé beaucoup de familles. Acḥal i xeddmen zik dinna. Llan même inezdaɣ. Il y a un logement de fonction. Waqila ssufɣen-t sina. Ur ẓriɣ ara ma ssufɣen-t neɣ mazal. Wallah, j'ai pas fait attention. Rnu-yas, donc, bac ad d-taɣeḍ atraktur, zik-nni ad truḥeḍ kan ar din ad d-taɣeḍ atraktur. Tura ulac. Tura ulac akk anda ad d-taɣeḍ atraktur. Acḥal ixeddamen ixeddmen dinna, tura xedmen-tt la brigade. Ça veut dire quoi? Yerna Tabuqart ssusmen. Ssusmen, attan la brigade placée en face d'une école primaire, ad ttwalin ticixtin, ad ttḍragin ticixtin, d ayagi d ccɣel-nsen, ad qqimen akk iṭṭwiqan dinna, ad ttḍragin ticixtin. Ha-t-an, yeɛni, anda ssawḍen, rran-aɣ, ḥacakum, d la poubelle تاع الصح, ur neswa ara, ay Iqbayliyen, aḥeqq Rebbi ma neswa. Ma nesɛa un gramme n nnif, ma nesɛa un gramme n lḥerma. Ruḥ a gma Sofiane. Tjebdeḍ-d ameslay acki, ameslay-agi tjebdeḍ akka d acu-t? Tjebdeḍ-d lxiḍ, il y a une manœuvre dans ce sens. Amek i xemmen en 2006. Mesqaren la CAPS-agi zik, neɣ i tettabaɛ, la CASAP i tettabaɛ, ça veut dire c'est un service agricole. Ẓran c'est une entreprise défaillante, neɣ c'est une entreprise tesɛa les difficultés financières. Ça veut dire ur tezmir ad tebnu, ur tezmir ara ad tfinansi, ur tezmir ara ad tebnu akal-nni. Amek i s-nxedmen? Ma sellen-id warrac Teẓrut neɣ Ikussa neɣ Iɣil Pisk d lǧiran dinna, ttruḥun-d lɛibad tthuddun la CASAP-nni. Il y avait la complicité, l'ancien PAPC, ayɣer? D'obédience FLN. Nutni la stratégie-nsen d acu-tt? Ttruḥun-d, il y avait quelqu'un-nneɣ carrément, c'était un repris de justice, yettekkes les ferratés, yettawi sselɛa, yekkes akk ayen yellan daxel. Nutni ur ttruḥen ara ad t-awin. Winna ad ihudd au maximum, après ad truḥ la défense, ad s-tini les services-agi agricoles, atan ihudd uxxam abandonné, teǧǧam-t, bnut-t ma tebnum, ur tezmirem bac ad sen-tekksen. La stratégie, c'est ça. Après nutni, i teqsiṭ-agi yeḍran akka i luḍa, Dda Ḥmed, llant snat leɛbat. Lleɛba tamenzut, d tagi l'installation de la gendarmerie. Mais tura leɛben une deuxième tactique. La deuxième tactique d acu-tt? Ad d-afen ssebba, lwali istenyi-yasen contre le PV de choix de terrain-nni, l'agriculture il va pas céder le terrain-nni. Mais nutni amek i bɣan ad xemmen? Ad t-ṭṭfen, après, ma tessusmeḍ tugadeḍ-ten, neɣ tqebleḍ, ad bnun la brigade. Ma ulac, ad k-xemmen un PV de choix de terrain, la brigade anda nniḍen, amkan-nni melmi k-sxelɛen, ad d-awin ḥedd les hommes d'affaires, ad ixemmem une promotion, ad wten akk diɣ adrim dinna. Ça veut dire, il y a deux tactiques. Ma yehder-d ccɛeb, ad k-ttqeyyifen, ad k-inin, ur nxeddem ara la brigade, ad nxemmem ayen nniḍen. Ma ur d-yehdir ara ccɛeb, atan la brigade. Nekk dagi, d'ailleurs, nniɣ-ak nejmaɛ les trois villages la dernière fois. Donc, ussan-agi, gar-aneɣ d ussan d-itteddun, nesɛa akk des réunions dans nos villages respectifs. Nekki, a Dda Ḥmed, i yecban, je proposerais carrément à ce que les villages-agi concernés, neɣ carrément l'APC n Buzgan, ad tt-iɛawen ccɛeb, il va procéder à la restitution de ce bien. Ça veut dire, ur txeddmeḍ ara la tactique chaque 10 snin, chaque 5 snin, neɣ ad aseggas-agi tufiḍ-d des militants, neɣ tufiḍ-d des comités ḥercen neɣ ǧehden, ils sont éveillés, les jeunes merra, iɣaḍ-iten akk lḥal, ahat un jour ad d-tafeḍ wa tuddar n Leqbayel. Ticki bɣan ad k-implantin lḥaǧa, ad k-rwin le comité n taddart-ik, ad k-rwin, ttinfiltrin un peu partout, ama d les coordinations, ama d les comités, sɛan les éléments-nsen partout, ad k-ten-rwin de façon ara k-xemmen. La ur tezmireḍ ad d-tehḍreḍ, après ad aggaden akk lɣaci, ulac wa ad d-ihedren, akken ad k-implantin la brigade. Donc dagi, j'appelle les différents villages de Bouzguène, les villages i yellan kan akk-d proche ar wakal-agi, ma ruḥen ma lɛerc, ilaq ad sen-inin d akken ad d-récupérin l'assiette-agi, ad ḥerṣen les services agricoles, ad tt-récupérer l'APC, ad xedmen deg-s des équipements publics. Ma tenger akk-ya, ad tt-récupérer les villages. S'il faut, ad tt-récupérer étant donné que neɣ d la cité ur sɛin ara même pas le stade anda ara leɛben. Ur sɛin ara même pas maison de jeunes, a Sofiane, maison de culture. A Sofiane, ad d-gezmeɣ awal, ad d-rnuɣ tayeḍ. Ad twaliḍ kan belli neqqen allen-nneɣ, yeɛni, ad d-iniɣ la vérité, on est dans, ur ẓriɣ ara acuɣer, ur ẓriɣ ara acuɣer i ten-nettagad. Nruḥ ar Friḥa kan. Friḥa, il y avait un centre de formation pour l'agriculture. Ass-agi disparaît. D acu-t? Yuɣal d lkazirna, lɛesker. Est-ce que d lḥeqq fell-asen? Tagi d yiwet. Lakul tmussni n tfellaḥt, le champ d'aviation-nni yuɣal d lkazirna, winat les militaires. Ad k-d-rnuɣ tayeḍ. La gendarmerie tlemmast n Friḥa. Iwacu-tt? Iwacu-tt la gendarmerie tlemmast n Friḥa? Iwacu-tt? Yerna teṭṭef akk talemmast n Friḥa. Au lieu ad sṭalin dinna des commerces, ad xedmen une grande surface, ad xedmen sbiṭar, neɣ ad xedmen ayen, la caserne, annect n leɛǧeb, ara s-dragin, deg mi ara d-kkren d adragi, d ay d ccɣel-nsen. Ur walaɣ ara lgirra-agi, ma ɣ-tettawim les clashs di Friḥa. Ur walaɣ ara lgirra-agi, ma ara ɣ-d-tefkem annect-nni, iɛsekriwen, annect-nni, u yerna Friḥa, ma yella c'est une ville, on n'a pas besoin de brigade. Iwacu-ya? S la brigade ad truḥ à la campagne. Kan xaṭi, nesɛa le commissariat de police, c'est bon. Dayen, iwacu lkazirna, iwacu ǧadarmiyen, iwacu abaraj juste à 50 mètres ma truḥeḍ metwal Aẓeffun, iwacu abaraj ma truḥeḍ ar Iɛeẓẓugen, iwacu, acu tuḥerreǧ-agi ɣ-ttḥerriǧen akka? Ay atmaten, ay Iqbayliyen, ah, c'est un peu trop là, hein. Bezzaf nessusem, bezzaf, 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 ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Tura ma diri-yaɣ, ma tebɣam diri-yaɣ, ad neqqim diri-yaɣ. Ma tebɣam akk, ma tebɣam ddel, qqimet i ddel. D ayagi nezmer ad d-nini nekkni. Kemmel a Sufyan a gma. Dagi, a Dda Ḥmed, tenniḍ-d awal deg umkan-is encore. Est-ce que ils sont payés bac ad ttɛassan la sécurité des citoyens, des citoyennes et des biens publics, neɣ ils sont payés bac ad ten-nettɛassa? Mi ara taweḍ la brigade ar gar yexxamen, d kečč ara iɛassen ɣef la sécurité des citoyens neɣ d nekk iɛassen? Mi ara tawiḍ, ad tafeḍ les commissariats-nneɣ, par exemple, atan dagi, ama deg Buzgan, ama deg Ɛeẓẓugen, ama ay txeddmeḍ ibettiyen, ad ten-tčaččareḍ d ayen, zeɛma d la sécurité merra. Ixxamen-agi nniḍen akk i yellan merra, wan iɛassen. Ma truḥ d une voiture piégée, fehmeɣ ahat ttnaɣen d rrebrab, entre parenthèses, savoir anwa rrebrab ttnaɣen. Donc, ad d-truḥ une voiture piégée, ad tewwet commissariat, neɣ ad tewwet axxam ucitoyen. Oui, ma tewwet commissariat, ad mmten des pères de famille, ad mmten des policiers, y a pas de problème. Je comprends la sécurité-nsen. I ma tewwet ar uxxam ḥedd n citoyen, acu ad t-iprotéger? Wala t-imenɛen. Donc, est-ce que win yettaɣen 7 neɣ 10 imelyan, plus ayen s-nxeddmen les avantages, plus ayen s-nxeddmen les faveurs, d yiwen meskin ahat ur ixeddem ara même pas, ad ternuḍ ad s-txedmeḍ la brigade zdat uxxam-is bac ad k-yettɛassa diɣen. Ça veut dire, il va servir encore de chair à canon. Donc, a Dda Ḥmed. Ad k-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen a Sufyan, ad k-d-gezmeɣ awal s tamemt, ad truḥeḍ, zik-nni nesɛa yiwen n l'usine, qqaren-as la SNLB, lǧiha n Iwaḍiyen. Yesseččay acḥal n tfamilin, acḥal n twaculin. Ass-agi d acu-t? Yuɣal d lkazirna. Ay Leqbayel, a Leqbayel, d acu bɣan wigi tura? D acu bɣan ad xedmen? Ma d l'usine, ma nesɛa kra n l'usine, ma d tiplanchine i d-ittak, ad t-ɣelqen, ad s-ḍeqqren ar daxel lkazirna. Ma d le centre de formation, ad t-ɣelqen, parce que nekkni tafellaḥt d idammen-nneɣ, tafellaḥt, twalam tafellaḥt amek i tt-nḥemmel, eh ben, y a plus jamais, y aura plus jamais de centre de formation en agriculture. Illa ma tebɣa ad txedmeḍ technicien en agriculture, truḥeḍ ar Mostaganem, illa yiwen di Buxalfa, yezga yeččur, pour être technicien, yezga yeččur, ur tezmireḍ ara, tu n'as pas, c'est-à-dire, ilaq ad tesɛuḍ tamusni bac ad d-tawiḍ technicien en agriculture-agi, neɣ agent, neɣ anda ẓer acu xeddmen akk dinna, comme formation. Nekkni d akal n tfellaḥt, normalement, kul la commune ad tesɛu un centre de formation, parce que tafellaḥt d lḥaǧa d idammen-nneɣ, tafellaḥt d nekkni i d tafellaḥt, déjà, wala-agi d tfellaḥt, d nekkni, c'est nous. Kemmel a Sufyan a gma. Mi d-tjebdeḍ awal a Dda Ḥmed ɣef luzinat, je saisis encore l'occasion une nouvelle fois. Limer d ddehn-is, le chef de brigade dagi, amesxan, le chef de daïra-agi n Buzgan ad yexdem. Mi ara tafeḍ, nniɣ-t-id la dernière fois, la mairie de Buzgan, c'est parmi les plus pauvres, ahat la wilaya n Tizi Ouzou. C'est une mairie qui dépend carrément ṣṣadaqa, tis tesma, xaṭer mačči les subventions, xaṭer ma tesɛuḍ 23 villages, ad tesɛuḍ deux chefs-lieux, ad tesɛuḍ les problèmes d'assainissement, ad tesɛuḍ problème n waman, on n'est pas encore raccordé à un barrage. Ad tesɛuḍ plusieurs problèmes, 23 villages, ad d-tefkeḍ amelyar neɣ sin dans ce qu'on appelle les plans communaux de développement, pour moi, ṣṣadaqa, lɛam li kufan d Ramadan. Actuellement, Dda Ḥmed, l'actuel PAPC, d'ailleurs, il a misé mliḥ sur ça, lukan d ddehn-is, chef de daïra-agi ad iɛiwen. Et din akk Zaɣar, kečč tessneḍ Zaɣar, yextar-d une assiette, niqal yettnaɣ d les services, l'hydraulique xeddmen-as les problèmes, yettnaɣ d les services agricoles xeddmen-as les problèmes. Tamurt-agi n Dda Ḥmed, ma d lɛebd ara yessekwatin un terrain, zemren ad s-anfen. Mais lorsqu'il s'agit d'une assemblée, tebɣa par exemple ad texdem ssuq, bac ad s'améliorer les recettes communales, bac ad texleq l'emploi. Imagine ad yili deg umkan am winna a Dda Ḥmed, ssuq lxeḍra, ssuq les légumes, chaque 15 jours ad texdem ssuq tkeryas, ad yili ssuq lbiṭay, lmal merra. Donc ma yella ufellaḥ dagi Buzgan neɣ deg Illulen neɣ deg At Yeḥya neɣ deg Iɛeẓẓugen neɣ deg Fiɣa neɣ deg At Ziki, yexdem taṭumaṭict neɣ tabaṭaṭat neɣ tibṣelt, iqerreb-as ssuq ad tt-yexdem, il y aura des emplois directs et indirects, il y aura une rentabilité. Le meilleur exemple atan dagi deg Uqbu. Yebɣa ad yexdem un autre projet, la zone d'activité. La zone d'activité, a Dda Ḥmed, akken teẓriḍ, une fois viabilisée, tesɛa ayen akk i tt-ilaqen, ama d trisiti, d aman, d lgaz, ttasen-d des investisseurs, akken yezmer ad yili d Rebrab, akken yezmer ad yili c'est un investisseur n dagi n Buzgan, neɣ Iɛeẓẓugen, neɣ d Azzayri, peu importe, d Aqbayli, peu importe ansa d-iruḥ. L'essentiel, qwan les investisseurs dagi dans la région, i yella Rebrab, atan ixeddem i tmura, i Wehran, i Sṭif, i Blida, partout rebrab, i la Kabylie meskin, à chaque fois yetruv des difficultés bac ad yexdem. Donc, peu importe aniwa, neɣ des investisseurs ad xemmen. Zemren ad xelqen ad Amkan-nni, amkan-nni i d-teqqareḍ anda akka xemmen la gendarmerie, ad xemmen l'arrêt furguyen, ad xemmen l'arrêt les bus, et après. Ad d-awḍeɣ ɣur-s winna, a Dda Ḥmed, ad d-awḍeɣ ɣur-s winna. Amkan, dqiqa, amkan-agi i d-teqqareḍ akka, ad yelhu ma xemmen antenne de mairie, ad rnun bureau de poste, ad rnun les équipements i ilaqen am contrôle médical, axaṭer Buzgan 23 villages, ma texdem découpage administratif, ad d-ffɣen au moins sept, huit villages i yellan ar dagi, wi kmi qqaren At Ḥenḍra, par exemple. Après ad d-ffɣen lǧiha n akk ar Ḥura tama-ines, c'est une autre commune, bac la commune ad tifsus fell-as taɛkumt, ad d-ffɣen trois, quatre assemblées, ad tifsus fell-asen taɛkumt, ǧǧi kan ad k-d-kemmleɣ. Nniɣ-ak lǧiha-agi n wadda, ma xedmen la zone d'activité, il y aura la création au minimum 500 emplois, il y aura la création de richesses, des emplois directs et indirects, il y aura les impôts, ma ǧehden les impôts, a Dda Ḥmed, la différence, wigi d-ismeḥsisen ay d-fehmen. Ticki, les impôts, la mairie am Tizi Raced, neɣ am Qbu, neɣ am Iɣzer Ameqqran, neɣ am Iɛeẓẓugen, tesɛa la fiscalité, tesɛa les usines-ines. Ça veut dire, idrimen-nni, il y a un fort pourcentage i yettuɣalen directement ar tɣiwant. Ça veut dire ttilin à la disposition des élus locaux, ad xedmen des stades, ad qablen les problèmes i sɛan nutni en toute urgence. Ur ttrajin ara ssadaqa lwali melmi ara sen-d-iseddaq. Donc, réellement, c'est ça. Une commune riche, c'est une commune anda les élus locaux sɛan la liberté amek ara ṣerfen idrimen-nni, dans quel cadre, ur sen-d-iqqar ara lwali, ad wen-yefk, par exemple, 500 melyun, grève d'affectation, ad t-txemmem i waya neɣ i waya neɣ i waya. A Dda Ḥmed, sellen-iyi-d akk lɛibad n Buzgan dagi, il y a un grand problème dans le réseau d'assainissement, il y a un grand problème, il y a un manque d'infrastructures, il y a un manque de stades dans les villages, il y a un manque, les quartiers sɛan l'électrification. Dagi, à la limite, je donne encore un point. Récemment, ça parle de zone d'ombre. La zone d'ombre, c'est des zones ahat yesɛan électricité, aman, lgaz, bac ad zedɣen lɣaci dinna. Ccaf dayra n Buzgan, wagi yebɣan akka ixdem la brigade di luḍa, yenna-yasen nekkni Buzgan, lḥemdullah. Or que, a Dda Ḥmed, ad tɛeddiḍ ṭṭef-itt-id di Ḥura alamma d Iɣil, i ṭṭerf ar ṭṭerf, ṭṭef-itt-id deg At Lqern alamma d Ssaḥel, sellen-iyi-d warrac n Buzgan, ɛeddi village par village, aṭas les quartiers branchés à l'assainissement, aṭas msakit ur yesɛin électricité. Mu iɛedda fell-ak la ligne, akin ad truḥeḍ ɣer Sonelgaz, Sonelgaz c'est une entreprise commerciale. Awi-d kan acu ara sen-tefkeḍ, mačči ur k-xeddmen ara. Ad k-d-ssufɣen 17 à 20 millions bac ad k-xedmen apuṭu, ma 20 mètres i yebɛed neɣ 30 ad k-xedmen 17, 20 millions. Alors ma tbeɛdeḍ 200, 300 mètres, zemren ad k-d-ssufɣen 100 millions neɣ plus. Donc, au lieu le chef de dayra n Buzgan, anta tɣawsiwin-agi i yezmer ad yexdem? Yezmer ad iɛawen ssuq, ad iɛawen la zone, ad yesker les villages, les zones d'activité. Tella lqella n tmezduɣt, a Dda Ḥmed, di Buzgan. Lqella n la ville, la ville neɣ tedyaq. Llant teswiɛin ad truḥeḍ ɣer Buzgan, 20 minutes ur tkeččmeḍ ara, semḥ-iyi. Iberdan xeṣren, les transporteurs msakit ččan tiyita. Akken txedmeḍ, ma tessuliḍ ssuma ad ɛeggḍen lɣaci, ma teǧǧiḍ-tt, sɛan aynat le problème, aṭas i ttxelliṣen, le problème n tpyasin, aynat, ɣef acu, rnu ttɛeṭṭilen, le fait déjà txedmeḍ luḍa Buzgan, la ussan gar teqqimeḍ 20 minutes pour 3 kilomètres d lepla. Tura Ḥura Buzgan, on parle pas. Saḥel Buzgan, on parle pas. Ad yexlef Buzgan, iqad truḥeḍ téléphérique. Xaṭer transport, hadi qwan ixemǧan. Donc, ad uɣaleɣ armi d taqsiṭ-agi-nni, le pôle, uli ad iɛiwen, xaṭer y a un pôle urbain. Llan les gens i k-iqqaren zeɛma i wacu ma xemmen un pôle urbain, am win i yellan deg Mlel, deg Ugnu Cerqi. Or que, ma txeẓreḍ le minimum des pauvres à Buzgan, 1153 demandes de logement social. Aṭas n lɣaci ur yesɛin ara tamurt. Aṭas ur yezmiren ad bénéficien des dispositifs de l'habitat rural. Aṭas msakit i yebɣan ad ikkin les programmes, les différents programmes i yellan. Après, il y a des gens, a Dda Ḥmed, i k-iqqaren ur ttawin ara Aɛraben ar dihin. Oui, nniɣ-asen, ur ttawit ara, peu importe le projet, peu importe acu ara d-ilin azekka, lḥaǧa yellan pour le bien du citoyen, kkset-tt-id, tettalasem deg-s. Après, yezmer lɛerc n Buzgan ad yennejmaɛ, ad iḥettem i ccaf dayra-agi, ixxamen-agi ur d-ttawiḍ ara nekki Aɛraben ar dagi, ay txedmeḍ taṣḥur nekki dagi. Nous avons beaucoup de citoyens à Buzgan. Yerna, semmeḥ-iyi kan, akka i d-yesmeɛ wala Sufyan. Alors, le chef de daïra, c'est un commis de l'État. Il n'a aucun droit de distribuer des logements. Le chef daïra, ccɣel-is d passeport, les cartes d'identité, et c'est tout. Le maire, il est président de la République. Il est président, il est élu, ines wakal-nni, ines les logements, c'est à lui de procéder. Anwa ara d-yawi ad zedɣen dinna, c'est à lui de faire la liste, c'est à lui de faire tout. Donc, tuɣal, ayɣer? Parce que le maire, d akellex i ttkellixen lmirat, lɣaci. Ulac lmir ixeddmen i cceɛb. Ttessun-d aṭapi i chef daïra, ur t-id-ittessu ara i win akken i ivuṭin fell-as. Eh ben tura, ha-t-an amek tura i tuɣal sswaɛ-nneɣ d chef daïra ara iɛiwnen, ara yeṭrafikin les élections i lmir-nni ara d-yawi. Donc, am akken lmir, c'est un commis de l'État aussi. Il n'est pas président n umkan-nni. Xaṭer un maire, c'est un président. Ines wakal-nni, c'est à lui de décider. Ulac chef daïra s-igzem abrid. Anda llan yergazen, c'est comme ça. Mais anda llant les KDS, les Kabyles, bien sûr, bien sûr, bien sûr, ulac. Dagi a Dda Ḥmed, yeɛni mi t-id-tenniḍ anda llan yergazen, l'actuel PAPC n Buzgan, ad k-t-id-iniɣ d lɛebd i ssneɣ mliḥ, netta chef daïra i yellan ma ttemcummun même pas. Netta d commissaire cwiya cwiya. Parce que c'est quelqu'un yeṭṭef des positions deg i d-teqqareḍ akkagi. C'est parce que c'est un militant, d lɛebd i yettnaɣen pour le bien du citoyen, ur t-ufin ara f udem ufus, ur t-ufin ara deg ufus-nsen akken bɣan, xeddmen-as-d beaucoup de problèmes. Dagi a Dda Ḥmed, anda yettɣiḍ lḥal, nekk ad k-t-id-iniɣ. Llan lɣaci di tudrin-nneɣ, di tɣiwanin-nneɣ, llan dagi Buzgan uqwan, nesɛa-ten. Chef daïra yezmer ad ten-id-iqaqer. Yezmer ad s-yini Rebbi ɛla aydi. Yezmer ad s-yini refdet ifassen-nwen. Yezmer ad s-yini ur tettettem ara imensi, ur tetten ara. Le maire-nsen, l'élu-nsen, mačči ḥaca wagi, l'élu en général, peu importe parti, peu importe, mais l'essentiel, mais s tmurt-nsen, ad tafeḍ xeddmen-as lmacakil. Donc, dagi a Dda Ḥmed, nekk au contraire, acu bɣiɣ ad d-iniɣ taqsiṭ-agi. Nezmer ad nxemmem les logements imeɣban, ad negziji deg-sen la station d'épuration, ad negziji l'autoroute ad d-iffeɣ deg Iɛekkuren ar Bgayet, ad nessishil, ad d-truḥeḍ azekka deg Ɛeẓẓugen, ad d-teffɣeḍ ar Buzgan, mačči alamma tezziḍ-d i Qerruc. Ad d-teffɣeḍ Buzgan, ad d-taliḍ lǧiha Yeǧǧer, ad teffɣeḍ ar nnig Buzgan, ad teffɣeḍ ar Bgayet. Ad negziji les villages ma dduklen d les élus-nsen. Chef daïra-agi-nni d inebgi i d-yusa d aberrani, ur yezmir ad ixdem acemma. Mais le problème, ça arrive, tzemreḍ ad d-tafeḍ iman-ik tettnaɣeḍ chef daïra, ad d-tafeḍ, llan lɛibad ad d-tafeḍ chef daïra contre taɣiwant-nsen, u nufa-ten-id. Nniɣ-ak la dernière fois. Ouais, dayen, wagi d problème, justement. Wagi d problème. Donc, a Sofiane, a gma, awal-ik n taggara, axaṭer aql-i atan décharge portable, ugadeɣ ad neḥbes. Alors, awal-ik n taggara, deg leɛḍil, tameddit ma tebɣiḍ, ma tebɣiḍ ad nferreǧ ciṭuḥ diɣ ad nwali. Voilà. Awal-ik n taggara, gma. Awal-iw n taggara, a Dda Ḥmed, nniɣ-ak nebda-t-id di JSK. Les supporters-agi ad qqimen deffir l'équipe-nsen. Axaṭer, armi d tura i tbeddu tbenna f ṣṣeḥ, armi d tura i d-tuɣal s imawlan-is, armi d tura s-fken ciṭuḥ lweqt, de façon, une question de mois, d'année, s leɛqel, s leɛqel, lebni n yal ass, lebni n kul ass, i yessawaḍen ar les résultats i ttraǧun les supporters. Par rapport à la brigade-agi, ak-t-id-iniɣ a Dda Ḥmed ass-agi, ɣir aysen-tt, ki chef de brigade-agi, ki chef de daïra-agi, ki wid i d-iceyɛen, a Dda Ḥmed, cak yiwen yennaɣ deg wakal-is. Nekki, hedreɣ-ak-d s yisem-iw, mi ssneɣ ara tmurt-iw amek-iten, dagi lewḍa ɣir ttun-tt. Ɣir conjuguin-tt ar le futur impossible, akka k-d-nniɣ yumayna, ɣir qeyɛen isebbaḍen-nsen dagi, il est hors de question, xaṭer akken ibɣu sɛan les chars, sɛan l'avion, sɛan iɛeskar, mais là, c'est pas une question de brigade, c'est une question de dignité, c'est une question d'honneur, arrac-nneɣ ur ttsemmiḥen ara i l'honneur. Tanemmirt-ik a Dda Ḥmed. Tanemmirt a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak a Sofiane. Tanemmirt a gma, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt-nwen a wid d-ismeḥsen. Ṣaḥit. Donc, tanemmirt-nwen, tanemmirt i Sofiane, aḥuddu aḥunnu fell-as. Twalam, newwi-d quand même un sujet yeɛnan tamurt, tawennaḍt, tamurt taqbaylit, akal aqbayli, akal ilaq ad tḥarbem fell-as, ay atmaten, ur ken-ttkellixen ara wigi, ahan awen-ttawin ciṭuḥ ciṭuḥ, kmasin awen s leǧwameɛ, uɣalen les commissariats, les tribunaux, uɣalen les brigades, les casernes, tura atan la Kabylie akk wwin-tt, ulac d acu wen-ǧǧan, ur wen-ǧǧin ara ula d ciṭuḥ n wakal akka, anda ara tnefsem. Donc, tanemmirt-nwen akk kunwi aɣ-d-itebɛen, tanemmirt i gma-tneɣ Sofiane Bouzgan, tanemmirt akk i ṣṣḥab Buzgan, akken llan, ki qqaren les quatre points cardinaux, l'est, l'ouest, sud, nord, ad neslim akk ɣef warrac n Buzgan, aḥuddu aḥunnu fell-asen. C'est un bon exemple pour toute la Kabylie. Ma yella qerɛen la construction de la brigade-agi, ilaq ula d nekkni akka ad nxeddem akk, ad nɛaned akk, il est temps ad nerr tamurt-nneɣ, ad nerr akal-nneɣ, nekkes akkin iɛerbuben ɣef iqerray-nneɣ, ulac d acu ɣ-d-wwin. Tanemmirt, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.